এই, মোৰ উঠাই ল। 2 কেজি। 2 কেজি। ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, বুজিছে? আৰু জীৱনত মই নকৰোঁ। Appíngém kumpasudung ngoluk koda Abutani Mili Ao bí silokké anu video sopé. Silo nolum bottaruné aipé mépénam agomko lupé émna médung. Édé agom dé sémpé so nolu screen sé kabegla dupé, সাৱধান, মাছৰ পোনা বিক্ৰী কৰা বেপাৰীয়ে ৰাইজক ৰাম ঠগন দিলে। So, édé agom dé misamang aro doyingé, sé ghotona sé okol ghotikan émyémílo Gogamukh Naharbari dolung arangolo, sé ghotonat ghotikang. Olo dolung arangolo sirokké rokom ayir do. Supakké fishery punang duggobomné bepari kírídok bí fishery ongodém kangkanopé kípé émna lalen gela kídodém, bík dogapala dém ajjoko hondegamna bí, kangkanopé kítenna kado kídodém doying appídém gaktungku émdak. So kapé gaktokuji ngolu édém tatpolaje. তিনিটা জিৰ' লগালে। ইয়াত লগাব লাগে চাৰিটা জিৰ'। চাৰিটা জিৰ' লগালে ইয়াৰ ৰাইট হয়। কিন্তু এইটো নিয়াই ইয়াত আমাক 2 নম্বৰ কৈছে, তিনিটা জিৰ' লগাই লগাই 1 কেজি মানে ওপৰত লৈছে সি। 1 কেজি মাজত মানে সি 2 কেজি, 700 গ্ৰাম, এই, মূৰ উঠাই ল। 2 কেজি। 2 কেজি, 2 কেজি হৈছে। এই, চকুটো মেল কেলা। এইটো কাটা। চকু ভালকে মেলিব নোৱাৰ। এই, কথাটো ক এতিয়া। So guys, odokké édémpila, supak kolokké aipé habodan pénamé, ngolukké supakké homoiso, appíngké pukuri loi, sémpé fishery punang ongom appíngai, bulukkolok bepari lok langgela líkdak. So ngolu appíngé kanggap pénamé, sémpé yatko supé lagimang, aru bulu sémpé yatbek yatbekla ngoluk dolung aralo duga omgela, sémpé 1 kg ongodém 2 kg, 1.5 kg ko omna bulu isap gela, ngoluk Mising tanilok ngoluk sé kinmané tanilok, opan tanilok, bulu sémpé poisangém lutidung. So ngolu appíngé supak kolok habodan pénamé. So supak bí raijém kapé doyidém lubisugela bí kumsudung kudi édémsin ngolu kontak oktak pola. আমার ভুল হচ্ছে। ভুল হচ্ছে? হ্যাঁ। এটা হলো। আমার ভুল হচ্ছে। হয়, আগৰ পৰা কৰি আছে। কিন্তু আজি যে আপোনাক ৰাইজে ধৰিছে, আপুনি কাটাত 2 নম্বৰ কৰিছে। অলপ 2 নম্বৰ কৰিছোঁ, এই মাছটো অলপ বাঢ়িছে কাৰণে এতিয়া 2 নম্বৰ ৰাইজে ধৰি পেলাই মোক এতিয়া আপোনাৰ এই নিউজ চেনেল আনিছে, 10-15 কেজি মাছ বাঢ়িছে কাৰণে নিউজ চেনেল আনিছে, বুজিছে? কৈ দিলোঁ, হ'ল। আৰু আপুনি কেলৈ এইটো কামটো কৰিলে? সেইটো মোৰ ভুল হৈ গ'ল আৰু জীৱনত নকৰোঁ আৰু, কৈ দিলোঁ। আৰু জীৱনত নকৰোঁ মই, আজি ভুল হৈ গ'ল আৰু, হ'ল। আজি ভুল হৈ গ'ল? অ, ভুল হৈ গ'ল। মই চবত ৰাইজৰ তাত মই ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, মই আৰু জীৱনত এনেকুৱা কাম নকৰোঁ, হ'লতো। আপুনি কিমান কেজি মাইনাছ কৰি আনিছিলে? তাৰমানে 70 কেজি মাছ আনিছিলোঁ, ইয়াত 70 কেজি মাছ আনিলোঁ, 57 ওলালে। 10-15 কেজি মাছ বেছি বাঢ়ি গ'ল। মই এইখিনি মোৰ ভুল হৈ গ'ল, মই ৰাইজৰ তাত ক্ষমা বিচাৰিছোঁ, বুজিছে? আৰু জীৱনত মই নকৰোঁ, হ'লতো।